Lakha 21 Borjan constituency keparlo Nohor Langso ahavar rong arat pen sitame Longki Timung aphansi ticket pivek nangji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Karbi Anglong Autonomous Council akilik nangkatebok bom apor ahut prekjam ahavar arat atum penta amethang aning kachethe abangphu aphansi ticket piponvek nangji pu along along kehang padobom ason thakthaksi kedamtang Aru niphai 17 Borjan ahavar along kedo Nahor Langso arat atum penta pherangke aphan ingniponsi Longki Timung aphansi BJP ticket pivek nangji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Labangso pherangke amei along Nahor Langso ahavar along kedo Karbi, Bodo, Nepali, Naga lapen Adivasi akhei atum Borjan angkang along non kevangji MAC kilik along ticket kehang abang do-olo. Bonta labangso ticket lake non kedobom MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung aphansi piponthuvek nangji pusi jasemet chiningri padopon. Nota bosti. Etu laga naam te aru community para koi ase. Joa election te Longki Timung te vote dise poila, etu sal bi, etia candidate bi Longki Timung loge ticket dibo lage eneka, dusra candidate notun nalage. Nahorjan area te nota bosti bhitor te kiman ase etu para, etu naam para koi ase. Longki Timung loge ticket dibo lage. Tar dusra manu, notun manu, Nahorjan te hole nalage, eneka samjhai di ase. Etu laga kotha toh media aru agent kiman ahi kena ase, etu para khobor bhal kori pohonchai dibi, eneka organize kori ase. Athe Longki Timung pen kedamtang apor un ahut tame labangso ahavar kedo arat aphan ason ason kachingthur ahin lapen lo charli osomar atum aphan mesen avarsai piponlo pusi pherangke amei along nangpachinidun. মই সেই গতিকে আমাৰ তেখেতে যিখিনি লংকি টিমুং, আমাৰ ছাৰে যিখিনি আমাৰ বৰজান এলেকাত তেওঁলোকে জয়যুক্ত কৰিছে, আমাক যিকোনো প্ৰকাৰত আমাৰ কাম সহায় সুযোগ বা ৰাস্তা ঘাট বা লগতে আমাৰ যিটো দুখীয়া ৰাইজে পিছ পৰি থকা, তেখেতে আগবাঢ়ি আহিছে, আমাক চকু মেলি চাইছে। আৰু সেই গতিকে মোৰ তৰফৰ পৰা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ সকলো ৰাইজৰ তৰফৰ পৰা, সেই গতিকে তেখেতে টিকেট আমাৰ কামনা কৰি জয়যুক্ত কৰি তেখেতলোকৰ আমি যোগদান কৰিছোঁ। আৰু সেই গতিকে তেখেতে টিকেট পাব বুলি আমি সকলো ৰাইজে আবেদন কৰি আপোনালোকক জনাইছোঁ। আৰু মই যিখিনি ক'বলগীয়া মোৰ তৰফৰ পৰা আজি ইমান দিনৰ পৰা অহা দিনৰ পৰা ইয়াত থকা স্থানীয় থকাৰ পৰা আমি যিখিনি আমি সহায় সুযোগত কাম কাজ, ঘৰ দুৱাৰ, তেখেতে ৰাস্তা ঘাট যিখিনি আমাক দিছে আগবঢ়াই কিনে আমি জয়যুক্ত কৰি আমি তেখেতৰ পৰা আমি পৰামৰ্শ পাইছোঁ। আৰু তেখেতে আজিলৈকে আমাৰ সকলোকে চাই আছে, নোচোৱা নহয়, আৰু পাবলৈ কাৰণে আমি Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.